Kecil urang, poli 50 sakilo. Itu taulang baliak tu baliak. Oke kan lah itu lu agak. Kan bantu manabuang kan? Eh, kito manongkong kami nabuang aja tu. Urang satu suko nabuang, eh. Urang satu suko. Ndak sampai 200, tambah lah kudian. Ha, tambah lah kudian. Nah, ini baru maju piti je ko. Ayo ko mantri yo. Yo. Ha, ni ambiak piti. Tando. Ha, mangkik pambantei tu, ha. Hari mangkik pambantei, ayolah saya piti. Bara sorang tibo deh? Ah, 200. 200 sorang? Itu harga kondu. 4 kilo. 4 kilo, 200 kuneknyo. 200 kilo, paruik, eh. Masuk tu. Oh, itu 50. Bara urang ni? 43. 43 urang? Ha, hai. Ado nayo-nayo. Eh, ado potang. Bodi kuat. Betul.